Oke, ini videonya Miss buat untuk review semester test semester 1 spesial untuk topik momentum. Oke, collision. Jadi sini Miss akan share screen. Oke, Miss akan masuk ke topik yang mengenai mengenai topik momentum. Oke. Dimana sebelumnya kita harus tahu dulu catatan ya, catatan penting. Di sini kalau kita berbicara tentang momentum, kan ada hukum conservation momentum, di mana momentum awal, sini Miss buatnya note dulu ya, note, momentum awal sama dengan momentum akhir. Oke, start equal with finish. Kemudian, for example, have two balls. So we can make that one is ball A, ball B, or ball 1 and second ball. Sini Miss buat adalah momentum A tambah dengan momentum B sama dengan setelah tumbukan after collision, and then momentum bola B after collision also. Kalau Miss buka kan berarti ini MA VA ditambah dengan MB VB. MA VA action plus MB VB action. Masanya kenapa nggak ada action? Atau setelah tumbukan ya? Pastinya kalau bolanya awalnya 2 kilo, setelah tumbukan pasti tetap 2 kilo. Dengan catatan massa tidak ada berubah. Jadi sini yang berubah itu adalah kecepatan bolanya setelah tumbukan. So VI action dan VB action. Oke, ini adalah rumus conservation momentum. Oke, awal dan akhir adalah equal. Kemudian selain itu, tapi ini dengan catatan dengan catatan rumus ini kita pakai. This equation we can use if later the question said perfectly elastic like this. Okay, momentum have two types. The first is perfectly elastic and then the second unperfectly elastic. Contohnya unperfectly elastic itu contohnya seperti ada sebuah sebuah apa ya misalnya balok. Oke, awalnya dia diam, digantung. Kemudian sini ada sebuah peluru. Pelurunya akan dengan kecepatan V peluru, kemudian dia melesat dan bersarang di dalam ini. Oke, awalnya balok ini adalah diam. Awalnya baloknya diam, tapi setelah peluru ini menumbuk, after collision with the box, apa yang terjadi? Berarti balok ini akan bergerak. Tetapi dengan catatan pelurunya dan baloknya itu berada di dalam satu sistem yang sama. Oke, kalau ini kita pakai adalah momentum awal sama dengan momentum akhir juga. Tapi apa perbedaannya? Yang ini adalah jika ada massa peluru dikali dengan kecepatan peluru awal. Kemudian sini juga ada massa baloknya. Massa balok boxnya, kemudian kecepatan boxnya yang pertama. Kemudian setelah collision apa yang terjadi? MA ditambah dengan massa peluru tambah dengan massa baloknya. Ini kita kali dengan V peluru and balok actionnya karena sama-sama menjadi satu sistem. Oke? Ini kalau kita sebut dengan unperfectly elastic. Ini adalah untuk rumus perfectly elastic. Oke, kita langsung masuk ke questions-nya ya. Di sini ada sebuah bola. Have a ball with the mass is 0.55 kilogram. So I make it given.
mass, this one have how many box? How many ball? Supposed to be have 2 balls, yeah? Okay, the first ball A, 0.55 kilograms. And then moving its, mungkin Miss akan Miss gambarkan aja sih givennya. Have ball A, and then this is ball B. Okay, the mass of ball A, 0.55 kilograms. Moving to east. So moving to east ke arah timur. Moving to east with the positive x direction with the speed 3.3 meter per second. So this is the speed of ball A, 3.3 meter per second. After that, collides, hit on with the 0.33 kilogram ball at rest. So this is the VB at rest, supposed to be 0 meter per second. Okay, and then the mass of ball B is 0.33 kilograms. And then this one have the perfectly elastic. So later that we use the formula, this one. What will be the speed and direction of each ball after collision? Berarti questionnya asking, okay, VA action after collision, kecepatan bola A setelah collision, and VB action. And then also the question asking direction after collision. Okay, we answer. Oke, berarti momentum awal, initial momentum, equal with the final momentum. Okay, have two object, ball A and ball B. So this one is ball A, momentum ball A plus momentum ball B equal with momentum A action plus momentum B action. MA VA plus MB VB. And then MA after collision. And then massa B PB after collision. Okay, after that, with substitution the data ya. Massa E-nya adalah 0.55 kilo. Remember, be careful with the units. Yeah, I open my calculator first. Okay, VA, that one is 3.3. 3.3. Okay, plus massa B-nya 0.33 times 0. Because the speed of ball B is 0, right? And then massa A, that one is 0.55. And then times V actionnya there is no, you don't know after collision how many the speed of the ball B. Plus 0.33 for speed ball B after collision. Okay, so this one at 0.555 times 3.3, it's 1.815 plus 0, and then jadi 0.55 VA accent plus 0.33 VB accent. Okay, so this one is 1.815, and then this one is 0.55 VA accent plus 0.33 VB accent. This one that become the first equation, persamaan satu. Okay, after that, after this one, have also the name is, how is it can be find the FA accent and VB accent if there is no the others data. Karena sini ada dua variabel. Dua variabel ini tidak ada yang diketahui. Berarti kita harus pakai yang namanya restitution coefficient. Restitution coefficient itu disimbolkan dengan E. E itu dimana adalah perbandingan antara kecepatan benda setelah collision, after collision, dibandingkan dengan kecepatan benda sebelum collisionnya. Oke, jadi sini adalah Miss buat
minus delta V accent per delta V before collision. Jadi sini Miss buat minus V2 accent minus sorry, but because this is I make it B and A, jadi Miss buat aja VB accent kurang VA accent minus VB minus VA. Kurang. Oke, remember di sini Miss muat koefisien restitusinya atau restitution coefficientnya adalah 1. Kenapa 1? Ini sudah sebuah ketetapan koefisien restitusinya. Remember, just now I said, right, have two types of the momentum collision. One is perfectly elastic, the second unperfectly elastic. So later, if perfectly elastic, directly the coefficient restitution or restitution coefficient is equal 1. If later unperfectly collision, that one is A between 0 until 1. Okay, this is for perfectly, but this is for unperfectly. Okay, so we use this one. Because in the questions already say, right, perfectly collision. Jadi Miss pakai yang ini, 1 minus PB accent-nya adalah there is no. PB accent-nya there is no also. And then VB ini adalah 0 minus 3.3. Because of that, jika ini dikurang minus VB, kita kalikan ke dalam nih. Minus VB accent plus VA accent. Minus J become positive, right? 0 minus 3.3 is minus 3.3 times 1. Minus 3.3. Okay? So this one is that become, wait. This one can be, I make it like this. VA accent. So are we moving this one? Minus 3.3 plus VB accent. This one it become the second equations. Oke, jadi persamaan 2 ini akan lakukan substitution to persamaan 1. So substitution the second equations to the first equations. This one that the first equation, right? 1.815 equals 0.55 VA accent plus 0.33 VB accent. So, I change again ya the color. So 1.815 equal 0.55. I change this one, VA accent, so that one become this. Okay, so that one, I change that one become minus 3.3 times, minus 3.3 plus VB accent plus 0.33 VB accent. 1.815, this one times, supposed to be 0.55 times 3.3, that one is minus 1.1815 plus 0.5 VB accent plus 0.33 VB accent. Okay, this one that moving, so 1.815 plus 1.815. That one is become 0. This is supposed to be 55, right? 0.55 plus 0.33. 0.88 VB accent. So that one is become 1.815. That one is become 3.63.
0.88 VB accent. And then so we can VB accent become 3.63 divided 0.88. So that one is become 4.125 meter per second. Ataupun boleh kita rounded become 4.13 meter per second for VB accent. Okay. And then how to find that VA accent? Kita bisa substitusikan VB accent ini ke persamaan 2 kembali. Oke, jadi di sini minus 3,3 tambah dengan VB accent sama dengan VA accent. Minus 3.3 plus 413.13 VA accent. So that one is become, ya kita kurangkan aja ya. 4,13 dikurang dengan 3,3. So that one is become 0.83. 0.83 meter per second for VA accent. This one is positive. This one is positive. This is also positive. Okay, so it means direction go to X positive. It means direction moving to the X axis X positive or 2S. 2S. If later you're calculating that get it minus, so it means they go to S ataupun directionnya adalah X negative. Okay, this one the result for VA and then this is the result for VB. Okay, and then for the next video for number 14, I will make that for the next video, yeah. So will not really so long.